Y hoy vamos a preparar un delicioso snack de fresa. Y iniciamos lavando muy bien nuestras fresas y las picamos en cuadritos. Y una vez ya hayamos picado nuestras fresas, agregamos yogurt griego y revolvemos muy bien. Y amigos, y recuerden que si quieren que les prepare un snack, escriban en los comentarios. Y una vez que ya hayamos integrado muy bien nuestras fresas con el yogur griego, vamos a hacer bolitas de nuestras fresas con el yogur griego. Pasamos a refrigerar y vamos derritiendo el chocolate. Y una vez nuestro chocolate ya esté derretido y nuestra mezcla ya esté bien congelada, vamos a bañar nuestras fresas con el yogur griego en el chocolate. Uy amigos, y así fue como nos quedó este snack de delicioso y ni hablar del sabor. Recuerda que si te gustó mi video, dale like, suscríbete y comparte este video.